أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Жакъад буго гӀидалъул къо. Щинаб рузман къо, щинав муъминчиясе, щинав бусурбанчиясе гӀид ккола. Гьединго жакъад буго цогиги гӀид. Жакъад ккола мугӀалимасул къо. Жакъад тӀолабго дуниялалда гӀемерисеб бакӀалда кӀодо гьабулеб буго День учителя. Цинги хӀакъикъаталда кӀодо гьабизе ккараб праздникги буго, хӀакъикъаталда кӀодо гьавизе ккарав чи мугӀалимги вуго. МугӀалим, цинги эсул гьадин бицунгицин цӀарги бицунеб бугонани, гьадин гьабунгӀаги хӀурматги гьабулеб бугонани, иншаллагь, гьаб дуниял бахун чӀела. Щайгурелъул мугӀалим гьечӀонани, гӀелму гьечӀо, гӀелму гьечӀонани, гӀаламги чӀунтула, дуниялги хола. Гьединлъидал гьелда хурхун цо дагьабго хабар бицине бокьун буго жакъад, щайгурелъул дун мутагӀалимги вуго, дун мугӀалимги вуго, гьеб цинги гӀид, гьеб праздник диеги гӀахьалаб буго. Гьединго гӀемерисев чиясеги гьеб гӀахьалаб батин ккола дида. Диналъул вацал, тӀоцебесеб иргаялда, цинги гьев мугӀалим абулевщинав чиясда батӀалъи гьечӀо, мадрасаялъул вукӀа, исламалъул диналъул, цинги школалъул вукӀа, сундулъ ватаниги мугӀалим абулевщинав чиясда баркизе бокьун буго гьеб, цинги гьезул праздник. Баркиялъул магӀна буго баракат лъейги, гьабулеб ишалда баракат лъейги гӀелмуялда. Цинги хадубги гьезда рохел бицине бокьун буго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадисалдалъун. «إنما بعثت معلما», абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, ТӀадегӀан Аллагьас дун витӀаравго, дун витӀана мугӀалимлъун. Гьелдасан кӀудияб рохел щиб букӀунеб? Аварагасул букӀараб иш гьабулев чи вуго мугӀалим. Аварагас гьабулеб букӀараб пиша, цинги цебе продолжать гьабулев чи вуго мугӀалим. Хадуги хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «إن الله وملائكته وأهل السماوات والأرض». ХӀакълъунго ТӀадегӀанав Аллагьасги, гьев Аллагьасул малаикзабазги, гьединго зобал-рокьалъул агьлуялъги, хӀатта жинде картӀине бугеб цӀунцӀраялъгицин, «يصلون على معلم الناس الخير». Жинца жодоца киназго салат битӀула. Лъиде? «على معلم الناس الخير», гӀадамазда лъикӀлъи малъулев чиясде. Ва гьединго хӀадисалда аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «من علم علما فله أجر من عمل به». Щив чи вугонигила жинца гӀелму малъарав, гьесие буго кири гьес гьабураб хӀалтӀул, гьес гьабураб гӀамалалъул кири гьесие буго малъарав чиясе. «لا ينقص ذلك من أجر العامل شيئا». Гъосие жинца гӀамал гьабурав чиясе кири гъосиеги буго, гъосие щвараб кигӀан данде нукъсанлъичӀого гьав малъарасеги буго. Щайгурелъул гьас буго гъов малъарав. Гьелъ, диналъул вацал, цогиги нухалъ абизе бокьун буго нилъеца гьаб, мугӀалим абураб мехалъ, гӀелму малъина абураб мехалъ, нилъеца гьеб къокъ гьабуге гӀицӀго мисалалъе диналъул гӀелмуялда. Къокъ гьабуге цинги цохӀо исламалъул ахӀкамал малъиялда. МугӀалим абулев чи диналъул ватананиги, мугӀалим абулев чи гьаб светский гӀелму гьалъул ватананиги, кӀиязулго ният бацӀцӀадаб бугегӀан заманалъ кӀиялго цо чи ккола гъол. КӀиязулго ният, бусурбабазул гӀелму абураб жо цебетӀей, бусурбабазул уммат абураб жо цебетӀей, гьеб кӀиязулго мурад бугегӀан заманалъ. Гьавги ккола мугӀалим, аварагас бицунев хӀадисазда гьав жинде кири бугев. Гьав цойги ккола мугӀалим, аварагас абулев, гӀалайгьиссалату вассалам, цинги дун Аллагьас ракьалда витӀаравго, дун витӀана мугӀалимлъун. Гьеб кӀиязего гӀахьалаб буго. Гьеб кӀудияб рохелги буго, гьелъинги мугӀалимлъун вугев чияс щинаб къоялъ шукруги гьабе, ТӀадегӀанав Аллагьасе реццги гьабе, Аллагьас жиндихъе божел гьабун жиндихъе кьуралъе мугӀалимлъи абурабищ? МугӀалимасул цинги къадруги къиматги, мугӀалимас гьабулеб ишалъул кӀодолъиги гьеб бичӀчӀуларо гьевго гӀадав гурев чиясда. Гьеб жо бичӀчӀуларо. ГӀелмуялъул къимат бичӀчӀула гӀалимчиясда. МугӀалимасул хӀалтӀиялъул захӀмалъи батананиги, цинги гъоб гӀелмуялъул хиралъи, кӀодолъи батананиги, гьеб бичӀчӀизе рес букӀунарого гъобго гӀадинаб мугӀалимасда гурого. Гьелъ ГӀали асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, абулеб буго: «Ла ягӀрифу фадла агьлил гӀилми илла агьлул фадли». ГӀелмуялъул агьлуялъул тӀокӀлъи, хиралъи лъаларо, гьеб бичӀчӀуларо гъодинавго, жиндилъ гӀелмуги бугев, жинда гьеб гӀелмуялъул бакӀги лъалев, гъодинаб хирияб тӀокӀав чиясда гурони бичӀчӀуларо гӀелмуялъул агьлуялъул хиралъи. Диналъул вацал, дица нужеда ракӀалъ бугеб жо абулеб буго, валлагьи, дие атеист вугонаниги, учёный, гӀалимчи, дие гьагъасулъ хасаб цо адаб букӀуна гъосулъ. Гъосул бугеб мекъаб пикру Аллагь гьечӀинги гьеб бакӀалдасан гуро. Гьагъав чи вуго, жинца гӀумру кьурав, жинца боцӀи кьурав, жинца жиндир заман кьурав, жиндир черх кьурав гӀелму тӀалаб гьабизе. Гьагъаб бакӀалда цинги рес букӀунаро гъосул хӀурматги адабги гьабичӀого, щайгурелъул живго гӀелмуялъул нухда вугев чиясда бичӀчӀула гӀелму тӀалаб гьабулаго щолебги захӀмалъи, хӀехьезе кколебги, гьабизе кколеб сабруги. Гьагъадинго гьабула гъозги хутӀаразги. Гьелъ, хӀакъикъаталда ГӀали асхӀабас абухъе, радияллагьу гӀангьу, гӀелмуялъул агьлуялъул хиралъи бичӀчӀула гъодинавго гӀелмуялъул агьлуялъул чиясда. Цинги гьелъ батила, ха, диналъул вацал, гьелъ батила, хасго гьаб ахираб заманалда цӀакъ гӀемер рагӀулеб буго ракӀ рекъолареб жо. Цинги мутагӀалимас, цӀалдохъанас жиндир мугӀалимасе кколеб хӀакъ кьунгутӀи. Цинги мутагӀалимасда, цӀалдохъанасда жиндир мугӀалимасул адаб лъангутӀи. ГӀемерал рагӀизе рокьичӀел, цинги бусурбабазулъ рукӀинеги рекъечӀел жал гӀемер рагӀулел руго мутагӀалимзабазул рахъалъан, цӀалдохъабазул рахъалъан мугӀалимасдехун. Гьанже гьелда хурхун хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «Лайса мин уммати ман лам южилла кабирана ва ярхӀам сагъирана ва ягӀриф лигӀалимина хӀакъагь». Дир умматалдасан гуро гьев чи, абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, нижер кӀудиясул хӀурматги гьабичӀев. Дида гьаниб жамагӀаталъул цо-цо чагӀаз тӀадкъан букӀана, гьарунги букӀана, чӀахӀиязул адаб гьабиялъул вагӀза гьабейила абун. Гьаб хӀадис тӀубаб щиб къваригӀунев чиясе рагӀун хадуб. Дир умматалдасан гуро гьев чи, кӀудиясул адаб гьабуларев. Нилъеца гьеб адабалъулги батӀаго бицина. Хадубги абулеб буго аварагас: «Ва ярхӀам сагъирана», гьитӀинасда гурхӀелги гьабичӀев. ГьитӀинасда гурхӀи абураб жо кин бичӀчӀизе кколеб? ГьитӀинав чи ккола жиндилъ жеги гӀумруялъул хӀалбихьиги гьечӀев, жиндилъ жеги лъайги щун бахъичӀев. Цинги тӀолго жеги тӀубанго, квешаб, лъикӀаб абураб жо батӀа бахъизеги лъаларев. Жакъа чӀахӀиял иланлъун ругел чагӀаз гьитӀинас, жиндасан гьитӀинас, лъималаз гъодинаб жо рекъечӀеб жо бихьараб мехалъ, вачӀинехъаго вухун тей, гьагъале гъов лъимадаго гӀисиназда гурхӀунгутӀи. Гъолев хӀадисалъул магӀна. Хадуги абулеб буго аварагас: «Ва ягӀриф ли гӀалимина хӀакъагьу». Нижер гӀалимасе, гӀелму жиндилъ буго чиясул хӀакъ лъачӀев чиги, гьев лъабаго чи дир умматалдасан гурин абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Нилъеда церехун рукӀарал нилъер салафу-салихӀун, радияллагьу гӀангьум, гьезул гӀемерал мисалал руго, гьезул букӀараб адаб, гьезул мугӀалим абурав чиясехун букӀараб хӀурмат. ГӀажаиб-гӀажаибал мисалал рицун руго нилъее. Цо мисал бицун тела ал-Имаму ШафигӀи, радияллагьу гӀангьу, нилъер мазгьабалъул имам. Гъосул рагӀабазухъ гӀенекке нуж. «كنت أصفح الورق بين يدي مالك رحمه الله صفحا رقيقا». Имам ШафигӀиясул мугӀалим вукӀана имам Малик, радияллагьу гӀангьу. Гьанже ШафигӀияс абулеб буго, жив дарсида цеве, мугӀалимасда цеве дарсида вугеб заманалъ, жинца тӀехьалъул тӀанчал регулеб заманалъ, тӀанчал регулел рукӀана сас бахъулареб хӀалалъ. Гьаб сасги бахъун, жинца жиндир мугӀалимасул адаб теледай абун. Гъодинал рукӀиналъ гъозие гӀелмуги щвана. Гъодинал рукӀиналъ гъол гӀамал жанир эхедаги рахана, гъозул цӀарги нахъе хутӀана. Гъодинал рукӀиналъ ТӀадегӀанав Аллагьас гъозиеги гъоздаго релълъарал мутагӀалимзаби кьуна, ученикал кьуна. Гъосул вукӀарав мутагӀалим Ар-РабигӀ, радияллагьу гӀангьу, гъос абулеб буго: «Валлагьи, Аллагьас гӀагилаха, ما اجترأت أن أشرب الماء والشافعي ينظر إلي هيبة». Аллагьас гӀагила жинда, ШафигӀи аскӀов вугеб бакӀалда лъим гьикъазе кӀвечӀила жинда. Жиндир мугӀалимасул гьайбаталъ, жиндир мугӀалимасул адабалъ. Щайгурелъул гъов гъодинав вукӀана ШафигӀи, радияллагьу гӀангьу, гъодинав вукӀунеб мехалъ асул мутагӀалимги Аллагьас гъосие гъодинав кьуна. Гьеб буго бугеб жо, хӀакъаб жо. Аварагас хӀадисалда абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, цониги чияс жинца кӀодо гьавиларо исламалда жаниб гьаб хъахӀаб рас бакарав чи, Аллагьас эсиеги кьун гурого, жив кӀодолъараб мехалъ гъодинабго жиндир хӀурмат гьаб, адаб гьабулев чи. Гьедин абулеб аварагас хӀадисалда, гӀалайгьиссалату вассалам. ХӀадисалъул магӀнаги буго, жеги тӀаде шархӀ гьабулеб буго гӀалимзабаз, гьеб хӀадисалъул бугила цогиги хӀужжа, цогиги далил, гьагъав адаб гьабурав чиясе Аллагьас гӀумру халатаб кьезе букӀиналъе. Щайгурелъул, гьасул хъахӀаб рас баккизегӀан тезе вуго авги, асаса гьитӀинас гьасул хӀурмат гьабизе букӀинзе. Жакъад гьелъ нилъее цинги хириял умумул, улбуздаги бихьила бахъараб жоха. Нилъее цӀакъ чара гьечӀого къваригӀараб жо буго лъималазда малъизе. МугӀалимасул адаб гьабизе ккей, мугӀалиматалъулги адаб гьабизе ккей. Гьеб адаб букӀун гурого, букӀунаро гӀелму. Нужее къваригӀун батани лъималазе гӀелму щвезе, батӀалъи гьечӀо мадрасаялда батананиги, батӀалъи гьечӀо школалда батананиги, нужеца мугӀалимасул адаб гьабе абураб жо малъизе ккола лъималазда. Гурого гьеб гӀумруялъ хӀалбихьараб жо буго. Цебеса цебе кьун бачӀараб жо буго нилъеда лъалеб: «ما سقط ساقط إلا بترك الأدب». Цониги чи гъоркье вортарав жив вортичӀо адаб теялъ гурого. Цониги чиясе даража-макъам жив тӀадегӀан вахарав, жив тӀадегӀан вахичӀо адаб гьабиялъ гурого. Гьеб буго гӀумруялъул рокъоб хӀалбихьараб жо. Гьелъ лъималазе гӀелму щвезе къваригӀарав чияс малъи абе рокъоб бугеб лъимада, мугӀалимасул адаб гьабизе ккей. Жакъад нилъеда цо дагьабго бичӀчӀун букӀине, мугӀалимасул хӀалтӀиги, мугӀалимасул пишаги. Дица абила, цохӀо къоялъ рокъов вугев эмен ватаниги, эбел ватаниги, мугӀалимасул хӀалтӀи гьабизе цохӀо къоялъ гъов школаде ватаниги, мадрасаялде дарсиде ватананиги. Нилъеда гьеб жо хӀехьезе кӀоларо. Амма нилъер лъимал хӀехьолел руго щинаб къоялъ. Жакъад нилъеца кин баркала кьечӀого телеб мугӀалимасе, щибниги жо лъалареб лъимер битӀулеб буго школадеги мадрасаялдеги, лъалев гӀалимчиги вахъинавун вачӀунев вуго къватӀиве. ГьечӀищ гьедин гьеб, буго гури гьедин гьеб. Нилъеца батӀай бакӀасан киб балагьилеб гьелъие гӀилла, гьедин буго гури гьеб. Амма гьелдаго цадахъ жакъад цинги абиха цогӀаги чияс ватанани, рокъобе лъимер бачӀараб заманалъ жиндир мугӀалимасдасан гӀарз бахъун, мугӀалимасда гӀайиб чӀвачӀого, мугӀалим ритӀухъ гьавулев, мун мекъи буго, дур мугӀалим витӀун вуго абун абулев чам нилъеда гьоркьов вугев эбел ятаниги, эмен ватананиги. Чам чияс мугӀалимасе оправдание балагьулеб, гӀузру балагьулеб? Валлагьи, гьабуларо нилъеца гьеб. Валлагьи, гьабуларо. Амма гьедин гьечӀегӀан заманалъ нилъеда лъазе ккола, нилъее щоларо гӀелму. Нилъер лъималазда букӀунаро гӀелму. Цин кин бугонаниги, дица гьал мугӀалимзабаздаги абила, мугӀалимлъун вугевщинав чиясда дица дида вугел заман-заман ракӀалде щвезабулеб жо буго. ХӀакъикъияв мутагӀалимас хӀакъикъияв гӀелму лъай щвезе къваригӀарав цӀалдохъанас киданиги адаб толаро мугӀалимасул. Гьеб хӀакъикъаталда гӀелмуги щвезе къваригӀарав, цинги лъайги щвезе къваригӀарав мутагӀалимги цӀалдохъанги дагьав гурони гьечӀолъиялъ, гӀемерисез адаб толеб буго мугӀалимасул. Гьеб гьедин буго. гьелцинги гьелъухъ балагьичӀого, цинги гьеб цӀехечӀого, мугӀалимасги сабру гьабе, мугӀалимасги жанибе баче, цинги мугӀалим абулев чиясе жакъад мисалалъе хӀукуматалъул букӀине кколеб харж жиндир хӀалтӀуда рекъараб, цин мухь гьечӀоги гьебги батизе бегьила. Цинги гьеб бакӀалдаги абила, батӀав кинабниги жо гьаниб дуниялалъ рокъоб босизе кколаро, цо-цо жо доба босизе бегьула, диналъул вацал, цо-цо жо гьеб те доба босизе. Хадуб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «تعلموا العلم وتعلموا للعلم السكينة والوقار». Нужеца гӀелмуги тӀалаб гьабе, гӀелмуги лъазабе нужеца, гьединго нужеца тӀалаб гьабе, лъазабе гӀелмуялъул гьабизе кколеб адаб. «وتواضعوا لمن تتعلموا منه», гьединго нуж гӀамал гьитӀиналлъун рукӀа, гьединго нуж, нилъер мацӀалда абуна, нуж хӀеле нужер мугӀалимасе, абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Ва гьединго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, нилъее цо хӀинкъи кьолеб киниги абулеб буго гьадинаб жо хӀадисалда: «ثلاث لا يستخف به إلا منافق». Лъабгояв вуго, гьел лъабгоясул хӀурматги толаро, лъабгоясул адабги толаро, гьесул хӀакъги таралъун вукӀунаро мунафикъ гурого. Гьел лъабасулго хӀакъ тарав чи, лъабасулго адаб тарав чи, гьев чи вугила мунафикъ, абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Щив гьев? «ذو الشيبة في الإسلام». Исламалда жинца гӀумруги тӀамун, исламалда жанив вукӀун, жиндилъ хъахӀаб рас бакарав чи вуго цо. «وذو العلم», кӀиабилев чи ккола гӀелмуялъул бетӀергьан, жиндилъ гӀелму бугев чи. Гьевги. «وإمام مقسط», тӀад вугев гӀадлу битӀарав хӀакимги. Гьел лъабасулго жинца, лъабасулго хӀакъ тӀадалъун бихьарав чи, лъабасулго хӀакъ эсе кьезе кьоларев чи, гьев чи вугила мунафикъ, абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Хадубги нуж гӀенекке аварагас гьабураб дугӀаялъул, гӀалайгьиссалату вассалам. Аварагас абулеб буго: «اللهم لا يدركني زمان». Я БетӀергьан Аллагь, цинги дие бачӀине тоге гьеб заман, абулеб буго аварагас. Дие бачӀине тоге гьеб заман кинаб? ГӀалимчияс бицаралда хадуб халкъги билълъунареб. Гьединго хӀалимав чиясдасан гъосул хӀилмуялъ нечезеги нечоларев. ХӀалимав чиясдасан гъос рагӀиго абичӀого, гъос абураб жо гьабулеб къагӀида букӀуна. ХӀалимчи гъо гъодинав вукӀина, гъодинаб тӀабигӀаталъул гъо вукӀиналъ гъосул адаб гьабула. Гьев хӀалимав чиясдасанги нечоларев, гьединго гӀелмуялъул бетӀергьанасул, гӀелмуялъул чияс бицараб жо, гьелда нах, халкъги нах билълъунареб заман гьеб диде бачӀине тоге, БетӀергьан. Жакъад нилъ цинги батӀи-батӀиял руго. Нилъер цинги хӀадисалда абухъе аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «كل ميسر لما خلق له». Кинавниги чи жинди-жиндир ишалъе вижарав вуго дуниялалъул рокъов. Цоясулъ букӀуна исламалъул гӀелму, цоясулъ букӀуна светский гӀелму, лъабабилев вукӀуна тохтур, гьадин жив-жив чи жинди-жиндир агьлулъун вижун вуго Аллагьас гьаб ракьалда. Гьеб агьлулъун эв вижараб жо гурони эс гьабизеги гьабуларо гьаниб дуниялалъул рокъов. Жакъад нилъ гьеб бакӀалда рикьикьун ругонаниги, нилъее къваригӀун буго, диналъул вацал, дица цинги рагьун абила, гӀебеде битӀун абила. Гьаб исламалъул чагӀазеги, гьаб цояб рахъалъ светский чагӀазеги нилъеда бичӀчӀизе къваригӀун буго цоцазул хӀурмат, цоцазул адаб бичӀчӀизе къваригӀун буго нилъеда. Гьеле гьеб бичӀчӀунгутӀиялъ, жакъад дихъ бугонани исламалъул диналъул гӀелму, дида кколеб буго гьаб гӀелму бищун цинги Аллагьасеги хирияб, бищун цинги гьеб ахираталдаги батулеб, гьасул гӀелму гьаб, гьадин квер хьвагӀулеб буго нилъеца гьасул гӀелмуялде. Гъосоясги абулеб буго, вукӀаха гьав исламалъул гӀалимчи, гьасда букӀине кколеб цинги гӀурус мацӀ лъалеб гьечӀо, гьасда букӀине кколеб цинги гьаб светский гӀелмуялъул жо бичӀчӀулеб гьечӀо абун, гъосдае кколеб буго ракӀалда. Гьанже нуж гӀенекке гьаб Къуръанда бицунго къисаялъул. Муса аварагасул, гӀалайгьиссалам, къиса буго Къуръанда бицараб. Муса аварагас Къуръанда буго абунилан абунха: «هل أتبعك», Хизрида. Муса авараг вукӀана, гьев авараг вукӀиналда хилаф гьечӀо. ХӀатта жеги вукӀана улул гӀазми, бищун хириял аварагзабацан вукӀана гьев Муса авараг, гӀалайгьиссалам. Гьанже Хизри гьев авараг вукӀанин цояв, цояс вали вукӀанин абун гьаб хилаф бугеб жо ккола. Муса аварагас, гӀалайгьиссалам, гьарулеб буго Хизрида, аварагас гьабулеб буго авараг гурев чиясда: Дун духъе вачӀине бегьилищ гӀелму босизе?» Хадуб ахиралдаги буго аяталъул: «ولا أعصي لك أمرا». Цинги дун духъа гӀелму тӀалаб гьабулев вугегӀан заманалъ дун дуде сундулъниги гӀасилъиларо, дуца абухъе вукӀина дун. Жакъа хал гьабе, диналъул вацал, гьав Муса аварагас, гӀалайгьиссалам, жив аварагги вугеб хӀалалъ, авараг гурев чиясдасан изну тӀалаб гьабулеб буго духъе вачӀинищ, бегьинищ гӀелму тӀалаб гьабизе вачӀинзе. Жакъа нилъеда щай жо гьеб жаниб бачизе кӀолареб? Дир гӀелму батӀияб батананиги, цинги гьасул батӀияб батананиги, нилъер ният бацӀцӀадаб бугеб мехалъ, нилъ цо чагӀи кколеллъи нилъеда лъазе къваригӀун буго, диналъул вацал, нилъ цо чагӀи руго гьеб бакӀалда. БатӀи-батӀиял рукӀуна дуниялалъул мурадазе гӀоло гьеб тӀалаб гьабулел чагӀи. Цинги хадубги гьеб адабалъул бицунаго, цо ккарабха чӀагояб мисалги бачина нужее. Ниж хӀежалда ругел заманалъ, 9-10 соналъ цебе букӀана гьеб. ХӀежалда вукӀана хас МухӀаммадгиха, цинги цадахъ цоги гӀалимчиги вукӀана, гъоб букӀана хӀежалдаса хадуб заман, хӀеж лъугӀараб заман букӀана гъоб, Масжидул ХӀарамалда рукӀана гӀодов чӀун кӀиявго чи, гьавги хас МухӀаммадгиха цоги гӀалимчиги. ТӀаде бачӀана цо къапила, 9-10 чи. Гьанже гъов вачӀаравщинав чияс саламги кьуна гъозие, гъозул квералги рачана, гъозда хӀажги баркана. Рес букӀун тун хадуса лъица гьеб жо гьабиларо, хасго хас МухӀаммадил квер бачизе лъица, гъосда хӀеж баркизе лъица отказ гьабилеб, ресги букӀаго. Гьеб жо гьабуна киназго. Ну, нахъа чӀун балагьун чӀунго нижеда бихьулеб букӀана, гъозие гъолъул цо хасаб санагӀат гьечӀолъи букӀинха. Ай кӀиявго чи кӀалъалеб мехалъ, вачӀун иргадав, квералги рачун, цинги гъоб бакӀалда цо хасаб адаб тей букӀана кӀиявго чиясул. ТӀаде вачӀана цоги гӀолохъанчи. Цинги гъосда рихьана гъол кӀалъалел рукӀин, гьас гъозие саламги кьечӀо, хӀатта квер кисаха бачилеб саламгицин кьечӀо гъозие. Гъоб жо бихьана хас МухӀаммадида, гъосда гъоб бичӀчӀана хехго. Дов аскӀовеги ахӀана дос гӀолохъанчи, аскӀов вукӀарав гӀалимчияс абуна, гьав чи лъалищила дуда абун, гъос абуна, жиндир мутагӀалим вугила гьев. Гьеб мехалъ гъос абуна, гъов аскӀовеги вачун, гъосул надалда кверги лъуна гъос, хас МухӀаммадица, гъосие дугӀа гьабуна. Гьаб адабалдалъун дуе гӀелму щвезе буго. Гьеб жо буго, диналъул вацал, адаб. Аллагьас тавфикъ гьабегиха, лъаралдаги, бицаралдаги гӀамалги гьабизе. Жакъа цинги гьал цӀалдохъабаздаги, гьал мутагӀалимзабаздаги абизе бокьун буго, жакъа нуж руго цӀалдохъаби, жакъа нужер мугӀалим цо вуго. Метер нуж рукӀуна мугӀалим, нужер цӀалдохъаби рукӀуна, нужер мутагӀалимзаби рукӀуна цогидал. Бищун дагьабниги, метер мутагӀалимас нужерго гьабизе бокьараб адаб жакъа нужеца мугӀалимасул гьабе. Гьеб адабалъун гурони, валлагьи, гӀелму гьечӀо гьеб. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.